Kayaknya sih kamu berhenti sih makan. Ya, sirik aja. Apaan sih? Gangguin aja. Eh, Sur. Beneran nih. Gua mau minta pendapat lu. Lu tahu kan gua? Dari 4 cewek cantik itu nguber-nguber gua dengan latar belakang yang berbeda-beda. Nah, seperti si Cici. Dia dari selebritis, sekalipun dia penyanyi dangdut kampungan. Nah, kalau Mbak Sri, dia dari pengusaha, sekalipun dia tukang jamu gendong. Nah, ini yang ketiga, si Rokaya. Dia bapaknya pejabat, Pak Cakil. Soalnya dia baru diangkat jadi ketua musola. Bang Buluk, suruh diperhatiin nih ya. Semenjak Bang Buluk begaul ame Bang Edoy, ame Bang Romi, ngomongnya jadi so itu tau kagak? Apa ini namanya telek, apa? Intelek. Bikin orang bingung dong, ang, tau ah, Surti kagak ngerti. Sur, sur, intelek kagak intelek tergantung penampilan. Kalau lu sih nggak mungkin jadi orang intelek, badan lu udah kayak gentong kosong. Terkecuali gua, Gonjales. Kalau misalnya baju gua baru, pakai dasi, pakai sepatu, pasti orang menyangka gua intelek Gonjales. Bukan intelek Gonjales, Bang. Orang-orangan sawah. Tak gua garot lu. Enak kalau ngomong orang-orangan sawah. Maksud gua, kira-kira siapa yang harus gua pilih? Coba. Ah, nih Bang ya. Dengerin Surti emang ya. Ini. Menurut pemikiran Surti nih, Mang Buluk entu cocoknya sama yang ini nih. Yang setiap pagi, setiap siang sama Mang Buluk. Terus setiap sore diajak jalan-jalan sama Mang Buluk. Malam makan sama Bang Buluk. Malaman dikit sama Bang Buluk lagi. Nah, yang entu tuh yang cocok sama Bang Buluk. Ngerti? Maksud lu siapa? Nah, nggak nyadar. Nah, tadi Mang Buluk nyebut apaan tuh? Yang tadi, yang pertama, no. Nyebut apaan? Mandiin kambing. Nah, itu jauh jawabannya. Ya, itu aja. Sama dia aja. Gua kepret lama-lama lu. Gua kepret nih. Yeay. Kan Mang Buluk tadi pernah mendapat cuti. Ya itu. Lu Siapa lagi? Kira-kira gua segini ganteng, segini cakepnya, masuk ke depan sama kambing? Ya, iya dah ganteng. Iya, cocok. Iya, sama kambing ya. Apaan sih gitu? Nah, tuh ya. Ya. Bagi gua duit dong buat jajan. Mamang tuh kebiasaan deh. Masa suka mintain duit sama Bang Romi sama Bang Edoy? Malu-maluin. Jangan dong. Ami gua minta sama siapa dong? Udah kalau mau duit kerja, mau nggak ikutin aja? Hah? Dagang? Mau gua, mau, mau.